Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Elect, your, all your excellencies, distinguished ladies and gentlemen, at this point, we dedicate the ceremony to the Almighty God. I now invite the representatives of our religious groups to lead us into this prayer. Amayi ndi abambo, pa nthawi ino mundilole ndiyapase mpata anzathu achipembedzo kuti atitengere mu nthawi ino mu chipembedzo chathu mmawa uno. Thank you very much. Over to you, Honorable Koviwa. Thank you. Your Excellencies, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, this time is a time to unite in prayer for the nation of Malawi. As Malawi stands at the threshold of a new era, we need to agree in unity of purpose and humility to lift up our nation, its leaders, and its people in prayer. As we come together in this important moment to seek God's guidance, wisdom, and protection. In acknowledging the times we are living in as a nation, let us embrace the future with faith and hope as we pray for divine direction, national unity, and a future filled with peace, prosperity, and purpose. This morning, let us join our religious leaders as they pray for our leaders, our country, and the 5 years journey that we are embarking on today. Our prayers will be led by Reverend Kingsley Maulana of Matope CCAP in Mangochi, Archbishop George Tambala from the Malawi Conference of Catholic Bishops, Sheikh Idrisa Muhammad from Muslims Association of Malawi, Apostle Dr. Madalitso Mbewe representing Charismatic and Pentecostal leadership, and Pastor Flaxon Kuyama. Your Excellency, in the end, we'll have Bishop Alinafe Kalemba to give us benediction to mark the end of the prayers this morning. Your Excellency, it's my humble honor to invite Abusa Maulana. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikudza pamaso panu mogonja ndi modzichepetsa nthawi ino yakummawa chifukwa cha chikondi chanu chodabwitsa chimene Mulungu mwationetsera ife ana anu mu tsiku la lero, kuti pamene tinangoyerekeza kuti tidzakhala ndi tsiku ili la mtengo wapatali pakati pathu, Mulungu mwalola kuti tonse tikhoza kukhala ndi moyo komanso mphamvu ndi kuthekera kuti tifike malo ano. Zikomo kwambiri Mulungu chifukwa cha tsiku la lero limene Mulungu mwaonetsera chikondi chanu ku dziko la Malawi. Zikomo kwambiri Mulungu chifukwa mwaonetsa kuti simudzalola kuti ana anu adzavutike kotheratu, ndipo mwaonetsa chikondi chachikulu pakati pathu kuti Mulungu simudzalola kuti phazi la Malawi likaterereke monga mawu anu opatulika. Zikomo kwambiri Mulungu chifukwa cha atsogoleri amene mwatisankhira pakati pathu, amene mwaonetsa kudabwitsa kwanu pakusankhidwa kwawo. Mulungu, tikupemphani kuti mtsiku la lero pamene pali mwambowo kuti alumbiritsidwe pamaso panu, inu Mulungu mukule, ife tichepe. Alandire mdalitso wanu ndi nzeru zochokera kumwamba, kuti nzeru zimenezo Mulungu, pamene akutilamulira Malawi, akakhale dziko limene likakhala lodalitsika, ndi kuti tonse pamodzi tikakhale amodzi pakugwira ntchito yakutukula dziko lathu. Muyambe nafe Mulungu mwambo wathu, mukhale ndi onse amene akutsogolera ndi kugwira ntchito zosiyanasiyana pamwambo umenewu, kuti potsiriza pake tilandire mdalitso kuchokera kwa inu. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi ku nthawi za nthawi zonse, amen. Let us pray. We thank you, Lord, for the successful holding of the elections, for the peace that we enjoy in this country, for our fraternity, coexistence, and mutual respect. We pray for the good health of our leaders, for our incoming president, His Excellency Professor Peter Mutharika, and also for the incoming Vice President, Dr. Jane Ansah. And for all those who are going to collaborate with them, we pray for your blessings and good health on them. Give us hope, give us inspiration, and give us patience, give us hard-working spirit, and give us love with each other. We ask all this through Christ our Lord. Amen. بسم الله. Let us pray. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. O Allah, our Lord, you have clearly stated in the Holy Quran, chapter 2, verse 269, says, "He gives wisdom to whom He wills, and whoever has been given wisdom has certainly been given much good. And none will remember except those of understanding." O Allah, in line with the verse above, we turn to you in humility and ask your grand wisdom to bestow upon our inaugurated state president, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. O Allah, inspire our president and his government to serve the people of Malawi wisely and with compassion towards every citizen, especially the vulnerable, the marginalized, and the poor people. O Allah, the road ahead is filled with many challenges and obstacles. We ask you to guide and grant them the wisdom to discern what is right and fair for all, irrespective of differences of tribes and beliefs. O Allah, help the new government unite the Malawians, lead them wisely, and govern them with love and care. O Allah, grant the new leadership better solutions to address the numerous needs of Malawians, such as affordable fertilizer for the farmers, medicine for sick, reasonable prices for food items, employment opportunity for the jobless, and many more. O Allah, help us to respect and care for one another as Malawians across tribal and religious lines. O Allah, where there is division, plant the seeds of reconciliation. Where there is misunderstanding, inspire the honest communication. Where there is suffering, install patience. O Allah, let the light of your mercy shine upon our leadership, the government, and the people of Malawi. O Allah, accept our supplication. Amen. Shall we pray? Our Father and our God, we thank you for the gift of life, much more for the gift of national political leadership. We thank you for our gathering today, which is historic because of the attendance of former presidents, attendance of former vice presidents, and the incoming president-elect, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. This gathering forms the basis of our desire and our prayer for a united Malawi, a Malawi that is fully and perfectly united, a Malawi that is not divided on party lines, not divided on regional lines, not divided on tribal lines. Help us, Father, in our effort to have a truly and perfectly united Malawi. We pray that Malawi be a truly God fearing nation. Because when we fear you, God, as a God fearing nation, we will fear no evil, will fear no evil force or any force of darkness. May you let your light shine upon us so that our paths are enlightened and all darkness is dispersed in our midst. I pray for the spirit of patriotism that each and every Malawian will love our country, will love one another, and will respect one another so that there will be no fights, no envy, no jealous, and no hatred. Our love will prevail, and Malawi will rise and be a great nation. This we pray in the mighty name of Jesus. Amen. Popitiliza ndikupempherera ofesi ya Vice President. Tikamawerenga buku la Oweruza chapter 9 kuyambira verse 50 kulekeza 54, ndimafuna Dr Jane Ansah amene mwayikidwa mu ofesi ya Vice President. Abimeleki adafuna kukagonjetsa mudzi wina otchedwa Tebis. Ndiye anthu ammudziwo atamva kuti Abimeleki akubwera, adakabisala pa nsanja yayikulu m'mudzimo, azibambo, azimayi ndi ana. Ndiye onse amalira. Chimene chimaliritsa, Abimeleki akufuna awagonjetse, awaphe. Ndiye ali pamwamba pa nsanja paja, Abimeleki adauza anyamata wake kuti, "Popeza anthuwa abisala, tiyeni titenthe nsanja imeneyi." Koma a Vice President amene mwasankhidwa, mayi wina ataona kuti azibambo athedwa nzeru, akusowa choti achite, akulira, chifukwa zilipo nthawi zina zimene anthu akapanikizidwa, azimayi akwawo amati, "Azibambo, nzanuyu ndi ameneyu, paja inuyo mumatikhomerera m'manyumbamo." Ndiye akuyembekezera kuti azibambo achitepo kanthu. Mayi wina adaona kuti palibe chimene azibambo akuchita. Ndiye Baibulo likunena kuti pothawa mayiyu adatenga mwana mphero, amapera mawere. Ndiye pothawa adathawa ndi mwana mphero kukakwera pa nsanja paja. Ndiye ataona kuti Abimeleki afuna atenthe nsanja ija, mayi uja adadzangotenga mwana mphero wake uja ndi kumponya, verse 53 imeneyo, kumponya mwana mphero uja kugenda Abimeleki. Ndiye akuti adaphwanya mutu wake. Komano mukapita pa verse 54, Baibulo likunena kuti Abimeleki asadafe adakuwa kuyitana mnyamata wake akuti, "Thamanga udzanditsirize, angamadzanene wanthu kuti Abimeleki otchuka uja adaphedwa ndi mkazi." Koma nkuti atafa kale, uyuyo adadzangotsirizitsa. A Vice President amene mwasankhidwa andipempha kuti ndipempherere ofesi yanu. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti anthu yawawa kuti apambane, polira onsewa amayang'ana Abimeleki, koma padapezeka mayi wina, mayiyu sakuntchula dzina, ndi amene adamupha Abimeleki. Ndimati ndikuwuzeni a Vice President amene mwasankhidwa kuti mu dziko lino la Malawi lino vanthu akulira. Kulira kwawo nkwakuti m'madera ena, madamu, vanthu akugona ndi njala, m'madera ena anthu akuzunzika. Komano inu mayi muchite ngati Abimeleki wakaleyo, kukaona kuti kodi chimene chikwaliritsa anthu ndi chani. Mayiyu chimene anachita, adachita target Abimeleki amene akuliza wanthu. Ndimati ukhale udindo wanu mayi kuonaona zimene zikuliza wanthu. Potero ofesi yanu ndiyomathandizira President kuti uku anthu akulira, kodi tingachite bwanji kungonjetsa Abimeleki, Abimeleki amene ativuta ndi maganizo otsendezana pansi, kukokerana pansi, maganizo ochitirana nsanje, maganizo ovuta ogawana mitundu. Amenewo ndiye Abimeleki wa lerolo. Komano inu, tikafuna kuti tipambane Malawi uno, tiyeni timgonjetse Abimeleki. Chimene chidamthandiza mayi uja kugonjetsa Abimeleki ndi chani? Abimeleki adagonjetsedwa, 1, mayi uja adali ndi focus, adadziwa kuti munthu amene akutivuta Ndi Abimeleki. Ndiye inu nonse andale, vanthu amene amakuvutani si amene mumalimbana nawo panopa. We have a common enemy, a common enemy, ndiye mavuto wathu. Tiye tigwirizane kugonjetsa mavuto amenewo. Pomaliza, mayi, inu amene ndinu a vice president amene mwasankhidwa, ndimafuna ndikuwuzeni kuti mayi uyuyu kuti agonjetse, akuti adagwiritsa ntchito mwana mphero. Mwana mphero ndi chida chimene amapalira maere, amapetera maere. Adagwiritsa ntchito chida chimenecho kugonjetsa Abimeleki. Ku Malawi kuno ifenso tiye tiyuze available resources. Tili ndi nyanja yabwino, tili ndi land yabwino. Zimenezo zitithandiza kugonjetsa mavuto amene tili nawo. Mayi uyuyunso anali mayi wamba wopanda dzina, koma adathandizira kuti Abimeleki agonjetsedwe. Kuli anthu ena amene ali anthu wamba koma wodzipereka. Tiye tiagwiritse ntchito amenewo ku chipambano cha dziko la Malawi. Pomaliza, ndimafuna nnene kuti chimene chidampangitsa mayi kugonjetsa, mayi anali wopa Mulungu. Enanu mumakumana ndi Mulungu wanu pa Friday, ndiye kukhale kupembedza kochokera pansi pa mtima. Tikatero tidzakhala anthu olongosoka. Ena amakumana lero la Sabata, kukhale kupembedza koona mtima, tidzapanga Malawi wolongosoka. Ena timakumana mawa, tikhale kupembedza koona mtima, tidzapanga Malawi opambana. Mayi pamodzi ndi apresident imene mugwirira ntchito limodzi, Mulungu akudalitseni. Ndiye tifuna tipempherere ofesi yanuyi mwanjira padera. Tipemphere. Mulungu wathu amene muli kumwamba, dalitsani a vice president amene asankhidwa, amene ntchito yawo adzigwira limodzi ndi a president. Anthu yawa pogwira ntchito amve kuti kodi Abimeleki wathu ndi ndani? Vanthu akulira chifukwa cha mavuto a njala, mavuto akusowa kwa mankhwala mzipatala, mavuto akusowa kwa zachuma. Zimenezo anthu yawawa mwadalitse powapatsa nzeru kuti ameneyo akhale Abimeleki wathu kulikonse, ndipo Abimeleki ameneyo akagonjetsedwe mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Amen. Tipemphere. Mulungu amene mmalenga, amene munalenga, Mulungu amene mmatsogolera, Mulungu amene mmasankha, Mulungu amene mmayenereza munjira ina iliyonse, dalitsani atsogoleri athu alero amene mwawasankha ndi kuwapatula mwapaderadera. Dalitsani Malawi, ndipo tonsefe tikhale mchiyanjano chokhala nanu komanso kufunirana zabwino zonse. Ndipo dalitso la Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, likhale ndi ife tonse lero kufikira ku nthawi zosatha. Amen. Your Excellency, this marks the end of our prayer and intercessory program. We thank you so much, Your Excellency. Thank you. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.